Ja sõber, olen küll varasemalt salvestanud stuudios raadio valguseid, kuid siin Kihelkonna kirikus teha valgus kaamera ees on see esmakordne. Aga sellist aega ei ole minu ja ma arvan, et ka teie paljude silmad varem näinud, et inimesi ei tohi pühapäeval kirikusse kutsuda Jumala teenistusele on eri olukord. Ja selleks, et hoida tervist, meil tuleb sellega leppida. Möödunud kolmapäeval oli Paastu Maarja päev. Luuka evangeeliumi esimeses peatükis salmides 26 kuni 33 on kirjutatud, aga kuuendal läkitas Jumal ingel Gabrieli Galilea külla, mille nimi on Naatsaret. Neid siin juurde, kes oli kiilatud Taaveti soos Joosepi nimelise mehega, selle neitsi nimi oli Maaria. Tema juurde tulles ütles Gabriel, rõõmusta, sa armu leidu, issand on sinu. Tema oli aga vapustel sõnade pärast ja imestas, mida see võiks tähendada. Inge ütles Maarjale, ära karda Maarja, sest sa oled leidnud armu Jumala juures. Ja vaata, sa jääd lapse ootele ja tood Jumale poja ja paned tale nimeks Jeesus. Tema saab suureks, teda hüütakse kõige kõrgema pojaks. Ja issand Jumala talle ta isa Taaveti trooni, ta valitseb kuningana Jaakobi soo üle igavesti ja tema valitsusele ei tule lõppu. See Maarjapäeva sõnum on kui kaunis kevadine väikese kiir praeguses muserdatud ja eraldunud maailmas. Jumal saadab ingli välja lootuse sõnumiga. Lõpplahendus ei ole veel käes, tuleb veel oodata ja olla kannatlik. 9 kuud on ju enamasti naisel lapse kandmise aeg. See on küllaltki pikk aeg, ligi 270 päeva. See periood on endal kaasa suured muutused. Lapse oote naise jaoks tuleb ennast hoida, mõelda, mida sööd ja jood. Kindlasti see aeg seab ka teatavad piirangud. Oleme praegu Eesti, kui terve maailma rahvastega muutusajas. Elu pole enam endine, kui miks see aeg olema saab. Me keegi täpselt ei tea mitte. Loodame väga, et märgatavalt vähem kui 9 kuud. Isegi 9 nädalat karantiin on juba päris suur kapsus. Lugesin interneti avalustest mõttekillu, et kui praegu ei saa minna välja, et siis mine sissepoole. Vaatama hinge, mis olukord seal valitseb. Vast on rohkem aega mõelda elu suurte ja sügavate küsimuste üle. Ingli tervitus ja pöördumine Maarja poole on nii imelised. Ta ütleb, rõõmusta Maarja, sa armu leidnu, issand on sinuga. Nendesse sõnadesse on kokku võetud parimad soovid, mida ühele inimlapse ütelda. Esmalt soovitakse rõõmu. Seda vajame ju igal päeval, et me ei nõrkeks ega murduks. Teiseks, armu leidu. Kas Maarja oli armu otsinud? Meile pole räägitud Maarja varasemast otsingutest ja palvetest. Igatahes Martin Lutheri jaoks oli see elu suurim küsimus. Kui
kuidas ma leian armulise Jumala. Luther otsis hoolega, pingutas selle nimel mitu aastat ning armulise Jumala leidis Luther Jeesuses Kristuses. Nii kaunis paralleel. Maaria on Jumala suurima armu osaks saanud, hakkab endas kandma Jeesust Kristust. On Jeesus Kristus Jumala armu leidmise võti, mis meilegi valmis mahtud. Ja kolmandaks, Issand on sinuga. Kui kellegi jätame hüvasti, seda nimetame ka Jumalaga jätmiseks. Lähedaste teed lähevad küll eri suunda, kuid Jumal mingu kaasa ja jäägu ka paigale jääjalt varjama. Me ei saa ennast päris Maariaga võrrelda. Tema ülesanne ja positsioon maailma ajaloos on erakordsed. Kuid siiski annab Jeesus meile võimaluse päris lähedale Maariale vastu. Markuse evangeeliumi kolmandas peatükis on lugu. Saabus Jeesuse ema ja vennad ning väljas seistes nad lasid Jeesus kutsuda. Ja rahva olnud istus Jeesus ümber, kui talle öeldi, vaata, su ema ja su vennad ja su õed otsivad sind väljas. Ent Jeesus vastas neile, kes on mu ema ja vennad? Ja neid silmitsedes, kes istusid ringista ümbe, ütles, et näe, mu ema ja mu vennad, kes iganes teeb Jumala tahtmist, on mu vend ja õde ja ema. Kui püüame teha Jumala tahtmist, nagu meile pühakirjas on öeldud, saab meilegi osaks Maarjale öeldud ingli tervitus, rõõmusta sa armu leidnu, Issand on sinu. Kõige väärine Jumal, oleme üsna raskes ajas. Kui palju on hirmu ja kartust, muret ja rahutust. Me toome sinu ette palves need, kes on haigeks jäänud, mingi paranemast tervist. Toome sinu ette palves need, kes on võitlemas selle nimel, et haigus ei kanduks. Ole neid varjamas ja hoidmas, hoia oma kirikud, hoia kõik oma lapsi. Me täname
et Jeesuse Kristuse kaudu võime ka meie sellesse lähemasse pereringi kuuluda, kus on Issanda vennad ja õed ja ema, et ka meie kohta kehtib see armutõotus, rõõmusta sa armu leidu, Issand on sinuga. Püha Jumal, jää sina meid varjama ja hoidma ja saatma meie elu rännakul. Kingi meile rahu ja tervist, kindlat usku, jää meid ise juhtima ja hoidma igal päeval, mis sa meile kingit. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie põlad, nagu meilegi andeks anname oma põlgaste. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära põhjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ning Issand õnnistagu meid ja hoidku meid, Issand lasku oma valgel paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand tõstku oma pale meie üle ja andku meile oma. Jumala, Isa ja Poja ja Püha Vaim.